36 Duarbagori ladak Kohora PS along nanglitum nangkahumri aputhak alam nangli kethe than tha. Pini dak Duarbagori havar Kohora along pini itum APHLC asong pen ladak Saihem Kangpu lapen ke pini ladak public meeting along nelitum nanglitum long patam neli akero pilo. Lasi pini APHLC along ongdung leader atum pini dak nangdun unai pulo seta apor si kavelo. Chethak jamlo. Non East, West lapen ha NC Hill an tame ilitum a-leader atum kedam saidelo. Amatsi pini la-an Karbi Anglong arlo lapen NC Hill arlo pini arni rat atum a-constituency tin, arong tin setame pini abangke APHLC a-leader atum aphan kar-i mate APHLC nangkedun aphan si non abangke kurpak non abangke. Apotsi leader atum do kedo kesangji aphan apor ave. Non nelitum ason son ta binong et ke dak kevangji aphan ta apor ave pu ano alam abangke. Seta dak Duarbagori havar along abangke chu kedamtang pini program ahut ta neli nangdunlongledetlo, Dolamara ta president abang nanghanglo. Setame halaso ahut ning chepathiklo, next program dolo pulote neli nangdunji. Lasi pini abangke neli ha NC Hill a-program, pen kaprek a-program neli cancel lapsi pini dak nanglitum Kohora mate Duarbagori along vanglo. Lapen isi abirta kemeke lahelo, pini Karbi Anglong arlo BJP lapen Congress atum, akaprek political party atum ke rong amatsi lut un-edetlo. Rong kelutji aphan asap ta issue ave latum. Non rong kelutji issue ke sonvel latum. La duplicate Orunodoi a-form keron hedi, la-an avelo. Lasi pini ladak through social media hoi pen neli ako puthot pachini kangtung lahelo, kedamtang neli press media ta pilo. Jongsi rong ajo BJP agunda atum la Orunodoi a-form keron jongsi rong asor aphan kether kehap dobomlang. Ration card nangthan labi taho, Orunodoi nangthan labi taho, hemso nangpipe dai taho pu lahai jongsi kether kehap do pulo tangte hedi, nanglitum phere nangne, amonit aphan pangtheknon, amen nelitum aphan nangpidunnon. Nelitum SP pen DC pen chingki alo, DSP pen ta. Jongsi kether kehap rong aso aphan dobom, dokok model code of conduct non solibom mati di. Kether kehap dobom, jongsi lason, jongsi kopine do pulo tangte netum aphan nangpachininon, 12 ghonta angbong ma netum arrest dei. Lake DC, SP atumsi nangthan netum aphan. Apotsi lake phere nangne, lapen hala form, Orunodoi a-form lake duplicate. Original Orunodoi a-form ke hala aphu thak ke di, hinghu aphu kethom do-i. Ta non ke nangtum theklonglo, pilo theklong ke, pudum phul mati. Lake angno maring sek dak achok, thangla ave. Lasi nangtum phere nangne, kether kehap alam abangke. Lapen ke jongsi la kether kehap a-complaint jongsi State Election Commission mate Election Commission of India along jongsi a-VC le thupiklo pulo tangte non la MP kikhidunji abang, BJP MP Amarsing Tisso aphan abangke disqualified aji. Disqualified lo pulo tangte MP kethurdunji aphan alangli chance avedetpo. Lapen la jongsi disqualified lo pulo tangte complaint ke nelitum pidetpo. Seta mo disqualified lo pulo tangte nelitum APHLC aphan nangkoi nangne. Lake rong ajo la BJP agunda atum rong asor aphan kether kehap, la rong asor aphan kachenek, lahai pen apotsi alangliphan disqualified lo pu alanglitum lake dengpon nangji lake. Lasi non penang an adim non alangtum kaphere pen ajok non la kangtonpon dolo. Lahai sitame non dolang atok anu la chinine adim, social media lelepin adim abangke lason dolo. Lapen non ruling party atumsi show cause notice longreppo abangke lake therak meme alam mati. Kechengsi ke CEM Tuliram Ronghang lo kente. Model code of conduct dobom si hala sorkar pen kipi agari vek hoi. Ha? Lake veklonglelo ke. Laphan lo first show cause notice kepalelo. Laso adun abangke irui ta avelong ke. Irui angbong hala Socheng Dhenta a-EM akehai pi Kache Rongpipi. Huk korsi mathoi atok nangthusi non son public meeting pidamlo. Hadak kopilo kaningje abangke APHLC pen chenglo, kaprek political party hana abangke Orunodoi pen chenglo, ration card scheme anta than lamut piri pu laso video nangtum theklonglo ke di. Anta show cause notice palelo non. Ilitum a-leader lo Topon Timung. Ha, Tokhadi asor, Kheroni asor si case pilo kente. Ha? Show cause notice palelo non. Therak me inut a-EM, inut a-CEM aphan show cause notice pale puke. Nithom phli aphrang ako ha NC Hills ta lason atha. Debolal Gorlosa CEM pen inut a-EM Niranjan Hojai. Ha, latum ta model code of conduct karkan pen ajok alanglitum aphan show cause notice palelo non. Ruling party along kedo atum aphan, atum abangsi a-VC kacheplangthu, aron karkanthu, show cause notice pale pulo tangte lake therak meme alangtum kerem angtheklo lake. Pini arni itum opposition party atum ason son, election aheping lang ason son, itum asai asar J I Kathar ason son abangke a-VC klemthujet, amat show cause notice pale rok puta labang chelonthu. Athe election kehai aphan ke klem nangkok ke pu meme. Ta non abangke show cause notice ke J I Kathar aphan ke pale masi palele la. Show cause notice pale kali. Kalili kalanglang alam karbok si alanglitum Ronghang Rongbong along case kepale mati. Mane J I Kathar aphan pham ketot. Apham ketot J I Kathar aphan. Non kachedan thulok abangke BJP along kedo Tuliram Ronghang, Debolal Gorlosa atum. Jo, show cause notice le rap lo ke. Lahen, lahen. Kijutsi alam abang lalo. Kijutsi alam abangke non Karbi Anglong arlo hedi. Karbi Anglong arlo atok anu ingting tanglote, the-ang tanglote, monit atum rit ke-en punon, heng ke-en punon, sai ketiki punon, hai kebai punon, hithi bojar le kedam punon, hotel sa jora prui long punon, ba hem isi an cholong punon, pine picnic chodam punon, ba rong ajo hor kejun pu tot prong long seta, APHLC alam chethan the pulo tang ingting tang ingting te, the-ang te the-ang e. Rat atum BJP alam chethan the ke, BJP alam chethan the ke, ASDC alam chethan the ke ante, Congress alam chethan the ke. Nanglitum ta lake chobai asat lang, rong ajo bithi petha ta. APHLC alam si lele pulo tangte ingting tang ingting te, the-ang te the-ang e. Lahelo alam abang. Lasi kerem detji pu alam ave. Lapen pini dak nanglitum Duarbagori along asonthotsi pini kaprek kaprek constituency along ta program dobomlo non. Dei, lapen ha NC Hills tame pini Haflong along rally dopo. Lahelo. Lapen penap ke Karbi Anglong arlo inglong aso atum kachingrum arni lo, penap 23 lo mati dei. Nanglitum Duarbagori pen ta cycle le donon, auto le donon, tractor le donon, ajat gari motor le do seta penap Diphu abangke mega rally abang nangtum pale do nangpo. Itum. Lasi 5000 pen 1,00,000 angbong itum kapachetong aphan itum penap kam klempo. Lasi kadokave ta chesik ding lonang, itum hala dak pale do. Kepere thek apot ta chorolo. Lasi pini ladak Kohora along nangliphan akenangsot nai abang, dak Kohora PS pen nangliphan nangkachopha aprogram aputhak abang kenangsot nai ke kopi aprogram abang ladak abang labangso alamthe the the than. Pini dak Kohora along isi abangke awareness program lo. Dei, lapen ke hini abangke ladak non office opening dolo. Lapen ke mass joining ta do ke dei. Joining program ta do ilitum lo. Lahai program aphansi alanglitum nangphalo. Lapen dak kachethan chimum nai dolang. Dak ilitum chini ke chini laplo. O kimi atum an abangke chinilo. Je symbol arpit pusita lake kamahu nai alam ave. Alam ave seta, details alam hedi, itum kachethanji aphan. Kopi apotsi kisi symbol endet ma. Lapen torchlight asymbol pi apotsi ilitum dengponpedet ma. Mate ilitum longponpedet ma. Lahai alam ako puthot rat atum aphan kethan pleri aphansi puthot nangphan nangphalo, lapen itum chingki chethanpo. Labang ke. Chorolo sir.